Rimchaksoa ripengrang, ia angni YouTube channel-ona. Da·alde angona ripeng saksa music class-ko join ka·na gita re·baha. Bia Bajengdoba songnin ong·a. Da·o bia guitar skie ra·enga. Ia nibo ripengrang. Anga bini mikkangkoba mesokatenga. Ian da·o bia angona re·baha. Ian da·alan bini skanggipa class ong·a. Da·al bia guitar-ko skie ra·enga. Mija salsa salgni skang bia ango phone ka·eming sing·ataha. Na·a guitar class-rangko ra·engama ineming ango sing·ataha. Anga bina oe ra·enga ine aganchakataha. Ia nibo ripengrang, ango ia recorder-ba donga. Saoba na·songni iako skina skenchim ong·ode iakoba skie ra·na gita man·gen. Aro iara congo, iakoba saoba dokna skigipa ong·ode iakoba man·gen, skie ra·na gita. Aro uandake dingtang dingtang ango donga. Jekai guitar, anga niboni da·o mesokatnane. Iade wa·aniko tarigipa. Ia bansuri, ia G key-oni taria, iaba donga. Iakoba saoba na·songni skina skenchim ong·ode iakoba skie ra·na gita man·gen ripengrang. Aro iachiba donga. Ian ukulele. Saoba iako skie ra·na skenchim ong·ode iakoba na·simang skie ra·na gita man·gen ripengrang. Ian donga. Aro una agreba dingtang dingtang donga. Anga da·o mesokatna. Ge·sa iara mandolin. Ia mandolin-koba saoba na·songni skie ra·na skigipa ong·ode iakoba skie ra·na gita man·gen. Aro anga ge·sako na·songna mesokatna. Ge·sako anga mesokatna gualenga. Sengbone ripengrang. Ia harmonica ong·a. Iakoba spona skina skigipa ong·ode saoba iakoba skie ra·na gita man·gen. Ia dongane ripengrang. Ripengrang, da·alde angona ia saksa ripeng, biasan i·bachengenga ango guitar class ra·na gita. Bia da·o ia ge·sa lesson book-niko nieming dokenga. Angni demechikgipaba inon donga, atchongpae roenga. Ia skanggipa lesson-ko ian dokenga. Uni ja·mano dingtang dingtang lesson-rangko bia dokanggen. Ia angni demechik. Biaba ia guitar skigipao ropaenga. Na·simangba saoba guitar class join ka·na ong·ode angko contact ka·bo. Angni phone number-rangko anga ia video-ni description-rango on·aha. Na·simang uniko angni phone number-ko ra·eming angna call ka·atna gita man·gen. Aro na·simangni sing·na nangarangko na·simang sing·atna gita man·gen ne. Ia angni guitar ge·sa, acoustic guitar. Guitar ra·bana gual ong·oba, gualba ong·oba angniko dokna man·aigen mo. Iarangkosan anga na·simangna ia video-o talata. Pilakkon mitela.